Bonjour et bienvenue pour une nouvelle chronique qui portera aujourd'hui sur l'album Rouge du groupe d'hard rock moderne italien Be The Wolf. Pour vous introduire cet album, je vais vous lire le dossier de presse que je trouve très bien écrit et très annonciateur de ce que vous allez écouter. La musique de Be The Wolf est un mélange addictif de rock contemporain mais aspiré du rock 70s et une touche de blues remplie d'atmosphère. Les hymnes groovy alternent avec des pistes au rythme lent et des ballades folk, avec la voix de large gamme offrant des refrains accrocheurs et des mélodies obsédantes, renforcées par des chorales de gospel. Rouge, le nouvel album de la bande, a été enregistré, mixé et masterisé par Andrea Fuzzini et établit de nouvelles normes pour la bande. Plus long que le premier et encore droit au but, le disque est un concept sur le sang, le feu et la foi, une analyse brute de la société moderne, avec son titre en français à prendre pour un hommage pour les victimes du Bataclan. On attaque avec du lourd d'entrée avec Phenomenons, un titre bien énergique qui peut nous faire penser à du rock FM voire du punk rock, car on ne manquera pas d'entendre quelques onomatopées reprenant le riff principal. Un titre bien cool donc qui nous laisse entrevoir un album ma foi fort sympathique. Bon, on se calme direct avec la balade Down to the River. Je la trouve mal placée car elle refroidit direct nos ardeurs après le titre précédent. Le changement d'atmosphère est trop brusque à mon goût. Mais cette balade est quand même assez énergique, elle est loin d'être morne ou monotone et ne manquera pas d'ailleurs de vous faire remuer la tête. S'ensuit Animals, un morceau plus hard rock avec un riff saccadé appuyé par un chœur efficace sur les refrains. C'est le petit bijou de cet album avec cet entremêlement de mélodies et de ces petits riffs tous jouissifs. C'est pas loin d'être le titre le plus qualitatif de cet album à mon goût. Pas mon préféré, mais sans doute le meilleur. Alors là, justement, on attaque avec mon préféré, Bla Bla Bla, qui est un vrai petit tube à lui tout seul, avec son son très indie rock. Le morceau est excellent, le refrain certes simple, embellit les couplets qui ne manqueront pas de vous faire penser à du Coldplay par la mélodie très claire et lumineuse qui peut en sortir. Shibuya adopte quant à elle une mélodie très indie rock avant de plonger dans un son très rock'n'roll, un morceau que j'apprécie particulièrement et qui me fait d'ailleurs penser à Relief, un groupe d'indie rock franco-québécois. Le morceau reste quand même assez calme par rapport au précédent, mais il ne manquera pas de nous réveiller avec son refrain entêtant. Bon, là, fini de jouer avec l'intro fracassante de Cold Diggers, qui laisse place à un riff joyeux, bien comme il faut, et qui te donne envie de danser comme un petit enfant. J'ai beaucoup aimé cette composition qui ne cesse de me faire sourire quand je pense aux possibles chorégraphies réalisables sur ce titre. Pips fait moins dans la dentelle et adopte un riff plus lourd mais néanmoins lumineux. Le son un peu funky qui en ressort est agréable et le refrain est vraiment entraînant. J'ai bien apprécié le petit interlude avant chaque partie chantée qui crée une sorte d'attente qui est de suite comblée. Rise Up Together est comme un titre FM, une mélodie entraînante, sans prise de tête, sur un refrain simplement sublime. Le morceau sans doute le plus abordable de cet album d'ailleurs. The Game adopte un son plus énervé et plus rapide, mais ne vous inquiétez pas, le côté joyeux du chant est toujours là et apporte une atmosphère toute spéciale à cette composition. Morceau qui s'inscrit d'ailleurs parfaitement dans la suite des morceaux précédents. S'ensuit Freedom, un titre bien dansant qui ne manquera pas de vous faire bouger que vous le vouliez ou non d'ailleurs. Le titre est bien composé pour vous créer à la fois de l'attente envers les refrains et de l'addiction envers les montées crescendo les annonçant. Un pur tube, pas le plus efficace de cet album, mais un tube en puissance quand même. Un morceau qui nous laisse donc sur une note positive d'un album réussi et plein de bonne humeur. Certes, ce n'est peut-être pas le message initial, vu que je n'ai pas analysé les paroles, car je n'ai pas le niveau en anglais nécessaire, mais la note qui en ressort est quand même la joie et la bonne humeur. Pour conclure, un album composé essentiellement de tubes en puissance, tous très bien composés. Si vous voulez danser, vous amuser, cet album est fait pour vous. Vous ne manquerez pas d'être motivé par cet album qui donne le sourire et la pêche. Je lui donne la note de 19/20.